Yo, there's a boy. We mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Mebe TV gwiraga haha niho mucii wigue wi mucii ngitomoro wa Kimani oriri team Karen kana Karen mwenyewe agithiite mwena uria wa South Africa kuria aragisherekeaga birthday kana gwiciarwo gwake kuri uguo. Video ino ni gitigite andu aingi na kiriga muno oriri andu magikirekereirie comment yao kumana na shape yake Karenzo haria. Karenzo of late agithakarite agathakara ringi. Riu no maoni ma andu ngwiraga makome bita every day. Tabia guguthomera turona tonge gwito haha Morin kauga atiriri. Shape umeacha Nairobi unakaa miwa. No hana kenya gipasho ni team Karenzo tondu magikoragwo oho. Gwiraga anoko ni mamuthuire ingi hena aria makimwendete makiria. Tona ta Saraka mwira atiriri. People hate you when they can't get to your level. Keep shining baby girl. Akimwikira emoji cia love hari uguo. Hena gatoka muratiriri. Niliwaambia tu corset huwezi vaa na short hamkusikia. Oneni sasa. Gira mahita sana tikiaga handu hothe. Hena jabia kamwira atiriri. When I grow up I want to be Karen Nyamu. Atarada ikura mashabiki utiaga makimwendete. Suria kauga atiriri. Kwani rio amesahau kuvaa nini zake kinditau kigweta hau. Hena Tina kauga atiriri. Hapo nyuma sijakuzoea hivyo. Nini hujavaa kweli? Aishoka agagikira emoji haria ya gukimaka. John yakauga atiriri. Nimechoka kumtusi. Wacha tu ajibambe. I love you Karen manze. Hena reviews kama atiriri. Hii level ya don't care who are fit sana. I just love her anyway. Gwiraga andu magikoragwo uguo. Ndungikimena ne kila mundu nawe ukimene. Varia kamwe atiriri. I would like to ask for the plug of your beautiful dresses. Tondu agithakarite agithakara ringi. Hihi moni makuru mariko kumana video ino. Gwiraga wi free gukomenta na gushare Miaki na Mebe TV.